Komunidade suku Manleuana husi xefe suku eleitu tenke rezolve problema bee moos no estrada iha suku laran durante mandatu. Komunidade sira hato'o lia hirak ne'e hafoin ezerse sira-nia direitu votus, sábadu loron 27 fulan Abríl tinan ne'e, iha sede suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi komunidade Manleuana. Entaun, be, sa, hanesan ami ho, apa, organisasi suku, ami para bele tau meteran, mas bee ne'e lansa para ami mós kontente, maibé tau tiha meteran. Bee ne'e la'o oras, depois bee la mai tan, bee sai turu hanesan fali tuan, ami presiza. Entaun, maibé durante ne'e enfrenta problema bee moos, eh? Bee moos. Bee moos. Tinan hira? Oi, iha terus. Ne'e la'ós la konta fali tinan hira. Mulai be, ukun ami, bee iha ne'e aras. Só bee lansa mak ema leten ba ami ne'e. Sosa. Agora sosa. Agora daudaun sosa enxe tanke ne'e. Tanke ne'e. Tanke ne'e sosa hira, eh? Iha be, sa? 25 tanba iha balu, iha tenke balu, 15. Iha tenke balu, 25 balu. Mas ema telefone ba ema lori mai kan? Sin, telefone. Enxe rua, nakonu rua. Ida de'it la, labarik barak tan. Depois eskola mós iha uma barak, presiza iha na fase. Hadel mak presiza sira harii. Ne'e mak ami presiza iha. Agora estrada hanesan ne'e tiha ona, iha kona estrada, iha ami-nia oin ami sente di'ak. Maibé, aban-bainrua hanesan bee moos ne'e ne'e, atu halo nu'usá. Bee moos ne'e atu sai ba ami-nia oin ne'e, fera estrada ka, ou atu liu hosi, liu halo nu'usá mak bele ba ami-nia oin. Presiza liu. Ba, di'ak ida de'it, sa, dezeña araska di'ak hanesan tempu udan di'ak bee araska, maibé hanesan situasaun normál tanba ita hatene katak hanesan mudansa klimátika ne'ebé mak akontese ba efeitu, maibé iha ha'u-nia rekomendasaun suku agora, ou kria valeta sira ne'ebé mak agora hetan estraga, sira, ou sa, agora ema balu halo mós, sa, dalan atu hodi taka hotu valeta kuat sira, espera sa suku bele tau atensaun ne'e. Atu ne'e bele loke valeta sira ne'ebé mak uluk laiha ona, atu ne'e bee sira ne'e bele halai tiha ona tanba ne'e asidente sa inundasaun mak di'ak akontese tanba valeta sira ne'ebé mak, valeta sira ne'ebé uluk iha tiha ona sira taka, sira agora sira foun mai hola hela ne'e, atu taka hotu dalan. Entaun, espera katak setór foun ne'e bele haree ida-ne'e, tau atensaun atu hadi'a estrada balu, estrada balu atu, samia iha aldeia, deskulpa ke ba, mungkin ne'e durante ne'e servisu sira hadi'a foun ne'e tau sira, espera servisu foun ne'e, tau atensaun, kontinua ba ne'e, atu hadi'a ona. No mós, no dalan sira ne'ebé mak, espera servisu foun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.